Bienvenido a nuestro detallado viaje a través de la vida y carrera del legendario cantante y compositor español Camilo Sesto. Nacido como Camilo Blanes Cortés el 16 de septiembre de 1946 en Alcoy, España, su vida estuvo marcada por una asombrosa habilidad musical y una voluntad inquebrantable de triunfar. La fascinación de Sesto por la música comenzó a una tierna edad, alimentada por el ambiente musical en el que estaba inmerso. Su introducción al piano a la edad de 7 años fue un punto crucial, provocando el comienzo de una historia de amor con la música que duraría toda su vida. Cuando cumplió 10 años, Sesto ya había comenzado a exhibir su talento musical innato componiendo sus propias canciones, una hazaña que la mayoría de los profesionales logran después de años de formación. También se involucró en diversos aspectos de la música, incluido cantar en coros y tocar el piano en sus propias composiciones. En su adolescencia, Sesto se mudó a la capital española, Madrid, para seguir una carrera en el mundo del espectáculo. Después de algunos contratiempos iniciales, su fortuna dio un giro positivo cuando tuvo la oportunidad de unirse a la banda de rock española Los Dyson. La voz distintiva y la destreza como compositor de Sesto rápidamente lo diferenciaron de sus compañeros de banda, impulsándolo a la vanguardia de la escena musical española. Su trabajo colaborativo con Los Dyson, como Llegará el verano y Estoy tímidamente enamorado, fueron éxitos meteóricos, confirmando a Sesto como un talento prodigioso. A pesar del renombre que había alcanzado en Los Dyson, Sesto anhelaba una carrera en solitario. Este impulso hacia la individualidad llevó al lanzamiento de su álbum debut en solitario Algo de mí en 1971, que pronto se convirtió en un éxito número 1 en España y América Latina. Al mismo tiempo, Sesto amplió su repertorio artístico, incursionando en el mundo de las óperas rock. Compuso y cantó el papel principal en varios de ellos, incluido Jesucristo Superstar, que obtuvo un gran reconocimiento. El siguiente hito de Sesto llegó en 1975, con su exitoso sencillo Amor Libre. El éxito de la canción catapultó a Sesto a la fama internacional, lo que dio lugar a una serie de conciertos con entradas agotadas en todo el mundo e invitaciones para actuar en prestigiosos eventos musicales. Sesto fue igualmente prolífico en su composición y actuación. Sus melodías conmovedoras y sus letras cargadas de emociones encontraron resonancia en su audiencia, contribuyendo a su meteórico ascenso. Su capacidad para tocar los corazones de millones consolidó su estatus en el panteón musical. La versatilidad del género de Sesto subrayó aún más su talento como músico supremo. Rock, baladas y nudos de pop y soft rock, Sesto los resumió todos cómodamente, cosechando éxito en cada formato sin perder su identidad musical distintiva. No contento con ser solo un intérprete destacado, Sesto también centró su atención en producir y gestionar las carreras de artistas emergentes, lanzando su propio sello discográfico Magenta en la década de 1980. Su altruismo hacia el fomento de jóvenes talentos le valió el respeto dentro de la industria musical. A pesar de lograr un éxito extraordinario y un estatus legendario en la década de 1990, Sesto continuó siendo prolífico en su música. Sus fans elogiaron su inquebrantable búsqueda de la excelencia musical y su firme negativa a dormirse en los laureles. Los albores del nuevo milenio vieron a Sesto embarcarse en su gira mundial Camilo 2000, durante la cual realizó fascinantes actuaciones en Europa, América y Asia. Con esta gira, Sesto demostró una vez más su resistencia inigualable, y su capacidad para cautivar a una audiencia global. El compromiso inquebrantable de Sesto con la música se extendió a sus actos filantrópicos. Regularmente realizaba conciertos benéficos para recaudar fondos para diversas causas, utilizando su música para marcar una diferencia positiva en el mundo. Trágicamente, el 8 de septiembre de 2019, el mundo perdió a Camilo Sesto. Su inesperado fallecimiento convirtió el mundo de la música en un lugar de luto, mientras llegaban homenajes y condolencias de todos los rincones del mundo, dando fe del profundo impacto que había tenido durante su vida. Mientras ponemos fin a este viaje y recordamos a Camilo Sesto, su música y su imponente legado, recordamos el profundo impacto que tuvo en el mundo de la música. Su legado continúa vivo a través de su música atemporal, que continúa resonando entre las nuevas generaciones. De hecho, la vida de Camilo Sesto fue tan extraordinaria como sus melodías. Impulsado por una pasión inquebrantable por la música, superó numerosos obstáculos para convertirse en una figura icónica de la industria musical, dejando atrás un tesoro escondido de melodías que continúan cautivando corazones y mentes a escala global, un testimonio del talento eterno y el legado perdurable de Sesto. Aquí, al final de la narración, nos queda un vívido retrato de un hombre que personificó el vínculo inquebrantable entre la música y el espíritu humano. Un hombre que, gracias al puro poder de su destreza vocal y profundidad en la composición de canciones, había logrado hacerse un lugar permanente en los anales de la historia musical. Mientras reflexionamos sobre el viaje de Camilo Sesto, no podemos evitar preguntarnos si alguna vez habrá otro artista como él. Ya sea su genio musical, su pasión ilimitada y su dedicación eterna a su oficio, son atributos maravillosamente raros en el mundo de la música. Quizás la respuesta no sea sencilla, dejando negativamente a Sesto en una categoría propia.
Puede que nos haya dejado físicamente, pero los ecos de su música siguen resonando, perpetuando su legado y mostrando, repetidamente, su incomparable contribución a la música. Y así, mientras concluimos nuestro viaje, te invitamos a participar en la odisea musical de Sesto, un camino que atravesó con fortaleza y fervor incomparables. Permítase ser transportado a un reino donde sus conmovedoras interpretaciones y poderosas baladas reinan, y su espíritu indomable y su pasión eterna continúan iluminando el mundo de la música. Puede que hayan pasado más de 4 décadas desde que Sesto dejó una huella imborrable en el mundo de la música, pero su voz resonante y su música emotiva siguen siendo tan atemporales como siempre. A medida que el mundo cambia y las tendencias cambian, la música de Sesto, en toda su belleza atemporal, sigue siendo una fuente constante de consuelo, alegría e inspiración para millones de personas. El cautivador viaje de Camilo Sesto, desde un joven de Alcoy fascinado por la música hasta una superestrella internacionalmente conocida, es una fuente de inspiración tanto para los aspirantes a músicos como para los amantes de la música, un testimonio del poder transformador que tiene la música, y la profunda influencia que puede tener un artista dedicado. Tener tanto en la industria como en el público. Su vida estuvo inequívocamente moldeada por la música, una fuerza que lo impulsó, lo vigorizó y, en última instancia, lo definió. Y en la misma línea, Sesto dio forma y definió el curso de la música española y global, asegurándose no solo un lugar para sí mismo sino también para las innumerables almas que su música sigue tocando. Recordemos a Camilo Sesto por la fuerza indomable de la naturaleza que fue un virtuoso musical, un intérprete infatigable, un mentor para los jóvenes y un faro de luz para sus millones de fanáticos en todo el mundo. Porque en la memoria, como en la vida, su espíritu sigue vivo y sus melodías continúan conmoviendo el alma, encarnando eternamente el poder y el alcance de la música. En el mundo académico se dice que los grandes hombres viven después de su muerte, en sus palabras, visión y hechos, y así es como recordamos a Camilo Sesto. Su música, su pasión, su pura fuerza de voluntad para triunfar se reflejan en nosotros, iluminando nuestro camino como compañeros artistas y humanos, mostrándonos que cuando el amor y la música se combinan, no hay límite para lo que se puede lograr. Y así, mientras caen las cortinas de nuestro viaje por la vida y la música de Camilo Sesto, el escenario permanece iluminado por el legado perdurable que Sesto ha dejado. Un legado de búsqueda incesante de la excelencia musical, un testimonio del poder eterno de la melodía, y una celebración del espíritu perdurable de un hombre que vivió y respiró música hasta su último aliento. El mundo es de hecho un lugar mucho más tranquilo sin la fascinante voz de Camilo Sesto, pero gracias a la música que dejó atrás, la música que se ha vuelto inseparable de nuestros recuerdos y experiencias, aún no se pierde. En la gran sinfonía de la vida, Sesto ocupa un lugar especial, cantando con todo su corazón en el gran teatro de nuestra memoria colectiva. Para comprender verdaderamente la esencia de Camilo Sesto, primero hay que comprender la fuerza que lo impulsó, el amor inextinguible que sentía por la música. Fue este amor lo que lo impulsó a una popularidad duradera, convirtiendo sus canciones en favoritas y estableciéndolo como un modelo de virtuosismo musical. Al unir la implicación íntima de la vida, el amor y la música, Sesto pintó un lienzo que refleja la condición humana hacia nosotros en su forma más pura, las alegrías, las tristezas, el anhelo bellamente entretejido en una sinfonía de fibras del corazón constantemente pulsadas por un hombre que entendió el profundo poder de la música. Y ahora que concluimos este hermoso viaje, te invitamos a llevar a Camilo Sesto dentro de ti. Cada vez que escuches una de sus encantadoras melodías, recuerda al hombre que, con su eterno amor por la música, dio vida a esas palabras y llevó emoción a cada nota. Un hombre que cambió el rumbo del panorama musical español e internacional. Un hombre llamado Camilo Sesto. Y al concluir este viaje, la música de Camilo Sesto sigue viva, un testimonio perdurable de un hombre que marcó la diferencia con su extraordinario talento y su amor ilimitado por la música. Aprecie su música, recuerde su legado y deje que su espíritu continúe inspirando un mundo que siempre estuvo tocado por el regalo mágico de Camilo Sesto.